Halo Lur, mohon izin berbagi sedikit informasi. Jadi kemarin nih kelek saya habis ganti seal gear depan. Kasusnya itu beberapa kali terabas ke jalur lumpur, tanah madet di sini ya, masuk ke dalam ke sini. Ininya jebol sealnya, jadi tanah masuk ke mesin ke sana, ke filter yang sebelah kanan nih loh. Jadi ini kemarin pas dibuka di sini ada saringan filter penuh sama tanah. Oke. Jadi teman-teman mohon perhatikan ya kalau terabas di musim hujan. Terima kasih.